Don daa yɛn buɣisi a gɔri maa ka yɛli ayi ni ŋun zabiri ku chɛbiri chɛŋ ni actress ŋun zabiri chɛbiri chɛŋ ka naan ba ni a gɔri maa m-baya. A gɔri maa gba nyɛla ŋun be duu ŋɔ ni. Di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ din kam zaa beni n yɛri a movie industry maa ni ka ti yɛn zaŋ ti a ka a ban ni kɔhiri ka bihira ka diri daanfaani. A gɔri maa what's up? Yo, DJ Apollo. A mi ni ti saha shɛŋa n-nya trend la o. Yo. Hali ka niriba pam ku paɣiri ni yɛma n-kpɛma ni acting maa ku nyin tooi yɛra. A wumdi li? Ka lan ŋmahiri filim viɛla. Filim viɛla, filim maŋa. Ka yɛlimaŋli maa kɔŋko, filim viɛla n-beni. Tolum beni yaa. A daa ti kpɛna duu ŋɔ ni ka yɛ ni bimbo zimsi maa, sali zimsa o. Bee a filim palli maa, a filim shɛli a trend dabisili biɛɣu hɛn. Dabisili biɛɣu maa a daa ni cast maa niriba ata bee niriba anahi m-bala maa boo? Niriba ayi kɔŋko ka a daa yɛli ni a filim shɛli beni ni a kɔŋko n-ku n-nyɛ li. So ka n daa yɛli so ka o yɛli ni di ku tooi ku niŋ. Mali din niŋ ka o yɛli ni di ku tooi ku niŋ ni o ku saɣi ti ma. Buɣa 150 m-be di ni. Buɣa 150 dini m-be movie maa. Ka a kɔŋko ku be din ni? Plus n konko. To buɣa 150 yi chili film puuni n konko wula yɛn nyɛ. Ndabi ka yi zaya m-bala din chaŋ. Tin pam daa ti ku tɛra kaman di nyɛ narrative. Like tuun tali ka yɛn chaŋ ti di. La. Wula ka yɛn yɛli maa kaaba ni buɣa maa. Niriba buɣa n-nyɛ li. Ma kaaba ni buɣa alaafee. Man yɛlimi ya la film maa puuni tuun tali ka yɛn chaŋ ti di na ka buɣa pa maa mi like anabaŋnim like la bɛ biɛhigu puuni. So a ti yɛn chaŋ ti di di Supiɛlli FM bɔŋɔ. Bɛ ŋɔ mi shi a chɛ a zabiri. Shi o chɛ li because a zaŋ ŋɔ ku tooi be ŋɔ ka lahi bahi lala film maa. Oh, maa na bi zabiri daa pali o nyaanga. Ŋɔ mi daa pili daa bɛ daa bini ŋɔ ka bɛ daa bɔbiri maa ɛhɛn ban tab ŋɔ mi di tab maa nyini mi ka a zabiri ŋɔ ka a ku yɛn zaŋ haba. Nyini din ŋɔ di lahi chɛbiriya gba bɛ daa mali zabiri bala di daa niŋya smooth. A yi ninsalinima gba wo binshɛɣu bi pahiri zuɣu zabiri m-bala o ka hali a ku Amaa a din ŋɔ zab chɛba m-bala zab kpula m-bala maa bɛ mi dina maa di daa pa laa. You see hali a fana ni ti daa niŋ gba zabiri daa pa laa. O zabiri daa waɣa bala o daa bi niŋli kaman a ni niŋ shɛm maa. O daa bi chɛri li. Ka dini ŋɔ ti na nyɛ ka laa zabiri ŋɔ. Ban mali zabiri bi ka yusi mali. Ba ba mi baasi yɛli mi ka mi daa. No, ma nyini pili a tɔɣa so. Ma baasi ni daa bahi. Baasi ni ai na ti baali bee a ti ŋmaali ya di shɛŋa a yi a zabiri ŋɔ. Ŋuni mi o nyɛ binshɛɣu ka yɛli maa. Baasi bɛ ka yɛ ka yɛ di shɛŋa o yi o zabiri maa. Maa mi o yɛn o yɛn tahila tuuntali na maa a yɛn tahi tuuntali na Maa mi niriba pam yuundila anabawa nim tuma ka paɣasiri ba. So o yɛn tahi tuuntali na tiŋ maa ti yɛn leela Jamaica. Because di yi ka anabi mali rasta. Jamaica mi ban bi zabiri rasta nima. Rasta nim tiŋa. So anabi yɛn mali zabiri di saha din chani ka sokam muɣisiri zabiri. Alright, so na ku be a polo a bɔri maa. Doo a daa a daa kana maa a daa yɛ yɛman kpɛma pam ni bi daa paɣira pam so trust me so amaa di ŋmaa sa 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 premier yi a film maa bee ka la dabisili biɛɣu so salo maa sa yina and ni zaŋ ka a mali ni a tiba. And n puhiri ŋun kam zaa sa kana ti taɣi suŋ lala program maa because a yi mali yɛlli so ka ku chaŋ ti boli so ku kana ti support a a niriba m-bala so ŋun kam zaa sa yi katiŋ zaa kana. Ok. Ni ti support program maa like zuhuri a bahi tiriba. Bɛ sa niŋ shɛli maa baɣaya. Ok. Ba sanyoo maa ni ku bela Naawuni sani. Bɛ ni na kuli nya ŋɔ Naawuni kuli yɔbu la Supiɛlli sani. FM bɔŋɔ. Bɛ yi ti kuli yɛn kpi ka Naawuni yɛn yɔba. Ok. And saha shɛli kam like n ni nyari ban wumdila nyaɣisi. Ka daa bi supportira. Yeah bɛ support mi. Bɛ support bɛ support ya pam. Bɛ sa support ya pam. Ok. Alright din nyɛ shɛm o yuli m-booni Abɔrmam. Abdulbasi. Naam. Kawula m-bala. Muna first time m-bala. Zuŋɔ mi din daa taba. Di tu ni a na zaŋ a maŋ zaŋ wuhi salo maa because listeners maa bɛ pam tooi bi mi a you know. N tɛha hali ku wumdi luŋ din yɛri ŋɔ name maa nyɛla Abdulbasit Kwechire. Okay. N tɛha son of Mr. Osman Abdallah and Yakubu Mariam. Okay. N tɛha mani n-yɛri ŋɔ. Ka lahi nyɛ CEO zaŋ ti Kuchiri Films. Ka a fara n-suli? Ni nyɛ CEO ka a fara nyɛ CEO? Eh, ah, ma, ma, eh. Initiator maa beni Ah, a baŋ okay. di shɛm ka naan che ŋun nyɛ CEO zaŋ ti. Ah, okay. So ni nyɛ CEO maa. Eh, nice. Ka so mi a so mi mi nyɛ o maa. Manager bala. Manager. Eh. O zun kun ya. Sama. Alright, eh zuŋɔ dabisi ŋɔ ti mali eh, yɛltɔɣa pam ni ti di zaŋ ti yɛra salo ban be samban puuni di baa baani ban doli eh, industry maa eh, music bee movie eh, bɛ nyɛla ban gbilisi tibili ka bɔri ni bɛ nya nya what is going on. Eh, ti yi saha shɛli ŋɔ di ŋmanila kaman Tu samban polo nima bɛ diri alizama bee bɛ noli ni polo bee bɛ fiila polo wurim kaman ni ti saha shɛli ŋɔ acting maa ni di ŋmanila di bela sulu. A mi lala yɛltɔɣa suŋ maa yi tooi wumdi li then din sani ka a mali na a kpe di polo. A yi kana ti yuli acting in general, a ti ku nya ka bɛ yɛli ni nuhi be bee bɛ ni bo ka yɛn yɛli maa bɛ ti ku yɛli ni zahigu be kpe ŋɔ a yi shiri doli nimaani a ni nya ka a bi nya li gba a ni nya di daalaama. So like bani n-nyɛ viewers bee bani n-nyɛ consumers maa. So anytime ka ban ti ti consent shɛli a yi shiri dola lala n yɛn nyɛli. So bɛ ni ti ku yɛli ni movies maa chaŋla down di niŋla bɛ ŋɔ maa a yi shiri ku doli reality lala n-ti shiri yɛn nyɛli. So ti bi lala maa ti ku tooi chihili ni ka lala n-nyɛli because ti bi consume la ti ni make la movies bani n-nyɛ consumers maa. Ok niriba pam bee salo pam tooi gbubimi ni acting bee actors bɛ ka laɣiri so a mi a gba zaa kpaŋ puuni bee a gba zaa a observation puuni kaman acting bɛ yi tahili ka bɛ ku yɛli saha shɛli kam ni actors bee actress nim maa ni bɛ ka laɣiri ni bɛ bi chani tooni ni saha shɛli kam one way maa n-ku nyɛli. N tiɛha so yɛn yɛli ni actors bee actress ka laɣiri n na yɛn yɛlimi bɛ n bi saɣi ti li. A baŋ li shɛm? Di yi di niŋ ka niŋ limitations niŋ gba dina n na mali bini. Because a yi kana ti wide acting generally dunia yaŋ zuɣu kaman entertainment industries maa zaa a yi na yɛn nyɛ ŋun yɛn nyɛ laɣiri m-paai actor bɛ na yɛn duɣi o mi bee laɣiri ni na yɛn be binshɛɣu puuni nti paai acting n-tiɛha lala tuma na yɛn yimina because n yi set la example shɛli kaman dali maa ni Abormahim nim mini the WT ni Uja nim daa be Station Radio shɛli. Tamale. Yeah, so they were discussing about musician and an actor who is famous. About Nigeria. So doo n daa kani but I believe bɛ yɛltɔɣa maa pam beni n daa ʒimi ka wumdi li ka yuuni kaman nir ni di ku yɛn daai li shɛm. Simple like yɛltɔɣa maa simple n di ku nyɛli. A baŋ shɛm? So actors ku tooi ka laɣiri hali bɛ yi na yɛn ni actors ka laɣiri bee acting bi nyari laɣiri enough n na saɣi ti li. Amaa n na saɣi ti li. So ka a kana ti yuli a nya binshɛɣu din che ka bɛ yɛli ni acting niŋla wula ka niŋ wula. Acting malila di zalikpana. A baŋ shɛm? Ka mali acting maa yɛli bɔra shɛŋa. So ka kpe ŋɔ mi kpe ŋɔ ka ti bi tooi niŋdi li. A baŋ shɛm? So ti ni na bi niŋdi li maa di chemi kaman ka laɣiri ka ti ka. Laɣiri maa kanimina with attention. Niriba maa n-dii bi ti ti attention shɛli ti ni bɔra. Just because kaman binshɛɣu din ti niŋ discussing niriba mind bela din ni. Kaman ti ni kana ti diri fiila ŋɔ acting di tooi zooya pam. Di tooi zooya pam bɛ yi pu actors percentage wise ka bɛ ku yɛn yaa actors niriba anahi n-ʒiindi radio zuɣu n-niŋdi wula n-niŋdi wula like Bɛ yɛn malila kaman percentage wise bɛ ku yɛn nyɛla kaman 20%. Bɛ ku yɛn nyɛla yu shɛŋa bɛ ni ku booni biɛɣu kam maa. But yili yiindi yili yiindi kpiɔŋ kam. Okay. Yaha ŋun na Yili yiindi malila zaɣ kpiɔŋ. Ŋun na eh aba. A tooi kali. Yili yiindi kpiɔŋ. Eh. Ba o ban zooya. Eh kalim dibaata. N kalim dibaata. Eh yili yiindi kpiɔŋ yaa. Eh. Eh. Ka bɛ ka lara. A din chɛ ka bɛ fiili a bɔri maa, din nyɛ a bɔri maa, ŋuna n-kali. Eh, o na o na kali ka pili lara a bɔri maa. Eh, kali ma. Eh, bɔli ma. A bɔri ma bɛ a yaa bɔli. Eh, okay, ne ka bɔri gba zaa ka. Ma bɔri maa, n fiili o pam. Ka yili ni tiŋ kam paasimi through like process shɛŋa. Ah, okay. So kamani film ni be shɛm maa. Example, yi yɛrila biɛɣu kam, yi wanti na affect la tini industry maa pam. Aba yirina affect la tini industry maa pam kama yiŋɔ musulinsi. One. Kama musulinsi dina affect la tini acting industry maa pam. Aba na sa kama musicians. Ikwen zan kpe ka yɛli din boldili. Ban ku vaali mi labi kama more than 100%. Ban yɛri yɛli ka ku tumdi so ka concentrate. So kama yaa ti target maa bee ti niŋ consumers maa. Ti malila ti consumers maa limit. A baŋ shɛm responsible people. A baŋ shɛm ni kama asanzali nima gumo nima. So ka bi side maa mi ban side maa bi laɣiri yin kpe industry maa nyɛmi meeting them one on one. A baŋ shɛm ka musicians mi consumers nyɛ oh tinim be kpɛha nim maa. Be youth maa. Aha, so a baŋ shɛm youth maa mi anytime ti yɛn niŋla ŋɔ text n bɛ text mi ti yɛn niŋla show bɛ n chaŋ ŋɔ ti yɛn niŋla ŋɔ bɛ niŋla ŋɔ a baŋ shɛm. So acting puuni laɣiri ku tooi ka acting ni ka chɛ a yɛn compare worldwide bee even national level a ni nya ka actors ni makiri binshɛɣu. It can compare to musicians like Fast and Furious, how many characters are in it? A mi a baŋ ni shɛm. So looking at Fast and Furious, character shɛba ban be bɛ ni ka bɛ yɛn yooi bɛ zaɣ yino kam. Di pa shɛli bɛ yino kam ni yɛn deei shɛm gba din gari nimaani artist ni ku yɛn feature o kpee yila ni ka o yɛn deei shɛm. Ka a kana ti yuli movie making maa it's an hour or 130 minutes bini. Nyam bɛ ni niŋdi visuals shɛm din ni. Nyam bɛ ni destroy binshɛŋa din ni. Kaman movie set maa maa di binshɛɣu kam. Ka movie making ka di ni tooi employ niriba kaman 500 people. Ka a yi need niriba 500 ni a make good movie ka yɛn yo bɛ zaa. A mi a yɛli ba bɛ music video a yi nya niriba 10 even with 5 people they can make full music video. And even if di ti leei music video maa a nya music video ka musician la ka musician yila yila yi ti leei bɛ daa yɛri kaman yila music video ti na mi nya ka bɛ ŋmaari video yila yi ti leei video yila yi ti leei video yili yi niŋ a bi lan suli. A baŋ ni saa yila yi ti leei video a leela actor maa. Performer ka a leei maa because yaa example Wizkid Kum mali ma Ayolong kum mali ma kai. Fine. Looking at looking at o ni performiri shɛm din ni. Girl so o ni yuusiri maa in reality girl maa kumbu m-bala ka o girlfriend bala. A baŋ ni saa O ni like o ni performiri binshɛɣu din ni n-chaŋ yibu yiŋa ka o ti kari o like it's not in reality o ni su binshɛɣu nyɛla o voice la mini o yila la. Din ka o su. Ɛhɛ but in visual shɛŋa ti ni kpalim yuuni maa zaa ka yili yiindi la nyɛ o ma o actiri maa. A ni nyɛ faasi garaŋ ka o ʒiya n nyɛla bimbo nation champion ka N ko n tibila n ŋɔ yaa fine yaɣa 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 faasi garaŋ bɛ. O bi be zaŋgɔni. O be zaŋgɔni. Yaɣa maa nation champion ka Dubai ya acting m-bala. Ya ya superior yi ku move zuŋɔ ka bɛ zaŋ ma chaŋ bee ka bɛ ku zaŋ o watch ma chaŋ ti yɛli ni o act ma. So o ni yɛn act maa a baŋ a the same word maa m-bala bɛ ni yɛli ni o act as mayor maa o ni yɛn act maa o yi sign gbaŋ kam di leela valid. Okay, di mi difference mi yɛn bɛ bi sunsuun bee ka laa? Kaman superior mi. Superior ni act shɛm ka laa ka ŋun yɛn act. Ɛhɛn, ni yɛli shɛm superior ni no act ma like o na gomi. O ku sign gbaŋ kam di yɛn niŋla valid as superior ni ku yɛn sign li shɛm. O yɛltɔɣa ŋɔ maa yaa, kaman yaa n dan yaa na ni daa kani. O gbaŋ la n-ʒiya. Thank you, o ni niŋ binshɛɣu kam niŋla valid. So n dan yaa kaman gbaŋ la ni niŋ binshɛɣu kaman yaa na so ŋun ka ŋɔ na. O ni tooi change li. So it's valid. So like So laa n-nyɛ laa n-nyɛ when acting maa. A baŋ ni sa. So ɛhɛn so la laa ka n yɛri maa. So a yi kana ti yuli acting is there's far far different. Kaman ti ni ʒiri binshɛɣu. Music is music sokam yi ti yɛli n yɛli music is limited to kaman A ni kuli ŋmɛri shɛli ka wumdi maa dini n-nyɛ music. Di yi yaɣi shɛli kam zuɣu ka camera kpa o ka o niŋ binshɛɣu ka music maa di lan ka a ni yɛli pahiri yi points ni. It's now attached to ti niŋ actors. Nimaani a kpa niŋ actor maa a baŋ ni a mi a baŋ ni yɛli shɛli. So laa ka laa ka n So a mi pila wurim kama movie maa di mali dariza gari music bo bee ka laa ka acting maa mali dariza gari yila yilibu. It's all entertainment a baŋ ni shɛm and even in movie making a baŋ ni shɛm maa the two goes together a yi ŋmaai full movie. Around there shɛm maa. I'm not saying music, they shouldn't get a point there. Ka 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 yila, ka voice without sound. Around sound comes from around there shɛm music. So sound ka yɛn zaŋ pa movie. Ka nyɛ a ni bɔri binshɛɣu maa. But when they were comparing musicians and actors, which bɛ ŋɔ maa, around there shɛm, ɛhɛn like maybe bɛ mi ti ma bia maa daa dii bi niŋla prepared ka bɛ tooi yɛli hali ka like there's like maa mi nyɛ shɛli polo hali a na yɛn ni fame gba ma fame bela di ko around there shɛm who is famous bela di ko but they, it came to a time they deviated from famous maa ka yɛri kaman you don't brand yourself you don't get money you don't do what and do what maa so they should limit it to maybe bɛ Tamale level. Okay. Abacha, bɛ yɛn ni Tamale, Tamale maa ti pun tiligimi n-ʒiya. Bɛ yɛn ti tiligimi ʒiya maa, sorry for, like industry maa ti ni yuuni li shɛm. Industry maa sokam ni o like bɛ mali ni na chaŋ ti be binshɛɣu ni maa. Okay. Abacha, and biɛhigu malila binshɛɣu, bɛ ignore la binshɛŋa. Okay. Abacha, ka ti ni sani maa ka bɛ na gbubi li ʒiya. Which ka ti gba daa try ni ti rescue ti maŋa. Okay. Abacha, kamani bɛ ni daa kaandi bini maa shɛm maa. Bɛ ni daa kaandi actors and like how it affect kaman bɛ ni daa tiri examples pam. Bɛ examples pam bɛ daa dii bi tooi Yusuf Salimanu, Abuar Maham, like youth maa a baŋ ya shɛli because we are in competition with them. They went back a baŋ ya shɛli maa ti ni yɛri shɛba maa gbubi ti maa ninkura maa like they don't allow certain things to happen. M mali ba tiri examples a yi mi ka yi yɛn yɛli shɛli yi ku tooi yɛn ka actors. Okay. A baŋ ya shɛm maa. So bɛ points maa a daa nya ka Sheriff Gali, Ahmed Hada, Abu Sadiq be din ni. So like bɛ yi daa kpɛn yi comparison maa ka ti mini ba niŋdi li. A baŋ shɛm so ka ti mini ba niŋdi li ni maa n try ni a na nya difference biɛla din ni. Okay. So n tiɛha ni na kpɛn yɛli shɛli biɛla zaŋ So waɣa ti mali anfaani Yes. laɣiri be din ni. Laɣiri be din ni. Pam. Ka wula ka wula ka di ŋmanila kaman yɔŋ nima bee ŋɔna nima di ŋmanila Niriba maa di bi nyari ini bee niriba maa bi nyari actors maa actress nim maa. Actors maa yaa di be ti ni n gba yaa n daa yɛrila binshɛɣu bi saya ni branding a ban ka n fiili laa word branding maa like ya ŋɔ branding bela di ko Okay. a baŋ ni kpɛŋɔ ya ŋɔ branding bela nina ni Okay. ya ŋɔ branding a gba yi niŋ Nina ni waist nina ni waist ka ti ya a ban bi yɛli ni Like branding, yes bɛ mali branding gariti but n po Naawuni, a mi ni pori Naawuni eh, even bɛ ku yihi top musicians ka bɛ yɛn yɛli ti ni ti mini ba bɛ pa kalima achievements. A baŋ shɛm Achievements. bɛ bela Eh, bɛ kpe. Naawuni zuɣu ka Kame kame niriba Ya musicians to chaɣa yɛla to chaɣa yɛla to chaɣa yɛla to chaɣa yɛla eh chaɣa yɛla Eh, te ko. to chaɣa yɛla ka niriba anu ka Ka niriba anu ka na ko bɔra. Ka niriba ka niriba ayi nu ka ya nyɛba actors ni ya yɛ branding ka pa maa ya yeah they have the branding but branding maa nyɛm ya bi o chaŋ n ti hire so so single room eh n niŋ AC niŋ din ni a baŋ da shɛli ka niŋ bin at the end of the Ka month so so loori. ka at the end hali o ku o ku da loori maa gba zaŋ chaŋ ti paaki so yiŋ sambani at the end of the month ka yooi duu maa zuɣu a baŋ ni ya shɛm maa ka o o loori za wuntaŋa ka fɔŋ maa ni bihi durili ka o yirina n ti kariti ba. A baŋ ni ya shɛm maa? Yes. But n ti yɛn kala like ni ti yɛn yɛli actors maa yi yɛn kala actor ŋɔ o loori n bɔŋɔ di zala o yiŋ sambani ni. A baŋ ni ya shɛm maa? Actor ŋɔ o duu n bɔŋɔ o bela o yili ni. A baŋ ni ya shɛm maa? Ɛhɛ so ye branding maa like we could also leave external things. Okay. A baŋ ni shɛŋa bee ka ti che binshɛŋa din yɛn ti gba naan tooi ku yi lala binyɛra yɛn ka gba ku zaŋ niŋ ti maŋa. A baŋ so yɛn yes industry kam ni din chani shɛm. Okay. I hope kaman man believe ya hali ti bipola ŋɔ like ni yɛn yɛ shɛba n gbubi ti ka di tooi che ka ti yuuni ba ka ti gba yi ku yɛn be kaman ti maŋmaŋ tolaa ka bi yɛn nyɛri ti gba. Hali dina ku pali lala gba. Di na ku pali lala gba kaman ti shɛba gba lala na ku nyɛ ti kaman ti youth maa actors youth maa bɛ ku nyɛ ti bɛ branding maa din ku bɛni mi ŋun yɛli ni branding maa o barila moto ka n bari moto a baŋ ni yɛli shɛli maa Difference mi yɛn bɛ a baŋ ka o kpɛna n du ka n du mali AC ka o mali AC a baŋ shɛli so the branding he is talking about maa yaa o yɛn niŋla show ka suhi loori Ka bɛ daa ka bɛ daa doli o ka o yihi o zuɣu na ka bɛ yɔhi doli o chaŋ. That's all. Dini n-nyɛ brand maa. Okay. A baŋ ni shɛli? Ah, ma ti movies ni ti gba suhiri loori nim ŋmaara. So so they thought kaman a kpɛ n-chaŋ show ni ka kpe loori chaŋ Bra yaa Brandon m-bala Brandon ŋɔ zaŋ chaŋ ti shee biɛɣu ne ka a baai moto Brandon kuma mi m-bala. Ka gbubi cover yiŋga n-gindi Tamale so sorry for saying that to brothers maa but din kuli beni m-bala. Okay. Din lan pahiya like kaman ti actors maa. Okay. Ti zoola ti zoola bini kaman yaa ti actors maa most Asanza niriba n-nyɛ ti. Understand? Ti ni lan nyɛ Asanza niriba maa ka ti mini Asanza nim be. Okay. Kaman yila, yɔŋɔ yila, Okay. bibihi n-doli li. Yes. Yɔŋɔ movie. Ninkura n-doli li. Ninkura n-doli li kaman ban nyɛ Asanza nima. Ban nyɛ hankali nima. Ban n-doli films maa. Okay. A nyɛ shows maa. Kaman shows maa. Yɔŋɔ ban show nim kpɛra niriba ashɛm ŋɔ. Niriba ayi bee niriba ata. Niriba anahi. Niriba anahi din pa paai four. Din pa paai. Okay. Tira nyɛ zaɣ yini. Understand ya. Tira nyɛ zaɣ yini pahi dali maa di pa Ma ma sokam zaɣ pun bɛ. A mi understand ya. Soya like tin chani shɛm maa. Okay. Kaman tin chani shɛm maa. Kaman yila mini actor difference galisiya di puuni pam. Tuyi ŋɔ. Understand? Difference maa di nyɛ din sani mini din sani. Eh? No, kaman like kaman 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 heat. Okay. Understand? Kaman like heat. Okay. Maa ti niŋ popular pam Nga. musicians maa. Understand? Ba dunia yaa ŋɔ zuɣu zaa yi yi ni kam malila maŋ. A mi kaman ŋun kam yi ni yila dunia yaa ŋɔ zuɣu malila maŋ. Ŋun mi kam actor film o kam maŋ. A mi ku nya kaman ku zaŋmi kamando eh zaŋ Jay-Z tabili. Jay-Z bi mali maɣim ka kamando. O mala. Ka ŋun nyɛ governor. A mi understand. Bɛ yɛ po ŋun nyɛ gomnanti. So like I cannot lay here. Yɔŋɔ kaman kpɛna fangara nim mali maɣim pam. Maka sɔna bi mali maɣim. Ba tinim ka maɣim. Okay. Understand? Kaman ti ka maɣim. Like I nyɛ actor. Like tin actor movies. N yɛri niriba yɛltɔɣa kaman yɛli Like you are telling, you are telling a story. So the limit ram. A mi a baŋ ni shɛli din ka n yɛri maa. So like The limit ram binshɛŋa bɛ a ku tooi niŋ li. Ti ka lala enough kaman kpe. Artist nim maa pirigili pam beni. Naanzu la bi niŋla binshaɣu. Kaman a yi too much of branded lan tirila ninsala wahala. Kaman artist nim over branded mi. Yes. Kaman ba kumba chɛla like artist so bɛ o tooi kuli bi di bindirigu hali ka yiŋ ti zibi. Ka shɛba duu. Ka shɛba duu. Chɛ ka n sɔŋ bɔŋɔ ka o bi tooi yina ti da bindirigu. Shee o timla so. O mi ni yɛn tim so a gba na be yɔɣu. O mini o maŋ So wula ka o yɛn niŋ? O yɛn fɔmi doya. O ko n doma hali mi bi kana la ti kana bee a ti yɛn ku nyɛ ti bo so zaŋ chaŋ ti tim. Ba ti ni kpɛna ŋɔ ya. Ai kaman a yi soba. A yi soba na ku kpɛrila so n bi chaŋ Silimiinsi paaki. Silimiinsi ni maa ka o ku be zaa. Ba so n bi lan kpe VIP bus paabu. La? Eh, mo ku kana yɔŋ. Like ka ti mini o ku gɔbi fon. Kaman o mi o kana chaɣ o shɛli ka ti mini o ku gɔbi fon ka ku niŋ ku chana ka o diri o binyɛra ka ti mini o ku chana. Understand? Ba a yi kana ti lihi, ba a yi kana biɛhigu kuli ti lihi. Okay. A yi soba o branding. Okay. Hali o chaŋsi mi ti si nyaŋ shɛti wayi nima. La. Ni o niŋdi show shɛŋa. Bɛ ni silimi tinsi polo maa ŋun ka ba mi. Yes, I understand you. So pumpɔŋɔ yaa like ti ni kpɛna ŋɔ maa din bala bi chaɣ artist kam tu kaman like binyɛr shɛŋa bɛni doo bi line bala ti gba line bala understand so di tu ni binyɛr shɛŋa bɛni bi yɛn di bi fiila maa bee bi sɔŋda bɛ yɛn di bi fiila ka bi maai bi maŋa Okay. n di bi fiila shɛŋa bɛ yɛn di understand ba bɛ ni daa yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa nyɛla kaman like a yi gbihira ka ninsal ti kpahi liiga o liiga mi naan yiɣisim maa understand binyɛr shɛŋa bɛni like ti malila ninkura Okay. Understand ka bi talahi ʒi ti zuɣu ni. Okay. A gbaai o. To chɛ ka n ku sɔŋ kaman sister for instance kaman Saida. Haji Saida. Juma yin bala bee Musa. Ku kpuɣi ma ka chani ni di ku nina. Ma so ŋun loori ka o zaŋ chaŋ Maka ka kuma. Ka chani Dubai n-ti dari nɛma kunna. Ba actor m-bala o. Understand o. Okay. So kaman Rijuhan nima. Ka actors m-bala. Actors. So binyɛr shɛŋa beni ka ti yɛn yɛli like ti ni a ti nya actors maa a di ku tooi yina ti yɛli ka n niŋ la ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ba maybe a yi chaŋ luɣ shɛli polo naanzu bee mɔndi pam. Waya ka n wahanim ŋɔ ni n wahanim ŋɔ ni yoli dahi loori shɛli ka bɛ yɛri ma. Janfɔ Fans Ghana da loori shɛli. Janfɔ ŋun duhila di kpe like ŋun duhili mi hali. Ka gadam loori m-bala. Bɛ sani. Ka gadam loori. Bee kum loori maa, Didɔs loori maa. Eh, ka kum loori, ai kum loori ŋɔ mi kum loori ŋɔ ti na mali n kɔhiri cassette, ti cassette. Yeah, so yeah. DJ, so I need northern movie industry. Do like the fan base ma, especially ban support the films ma. The wurin na gurgun mu ma. Ka wurin ta ban ban har films ma ya. Ne ti ci kyau ka ti siya movies. Ka ce jealous wi ma. Bi ku tu actor. Kama do kuma tin yari yili yili mo. Yili yili so ko shin kar biru. You understand? So tin yari yili yili mo. Yili yili ma zaka ti yari ma. So still banda ku yari to asa actor zaka bi yari ma. Agba bo. So ru la kama ka actor shabba nan siya siya movies ma. Bi ka bi chela movie din ka bi lehiri ka mali to ma. Ban ban films ma. Because don't tira me ko statement shɛli ya. Woman nzɔma ti mo don Oja, oh. No don sɔrɔ. Ah, okay. Bra make a statement shɛli like ne ti use la ne ti movies ma pere bɛ ne de bɛ ne. Understand yo? So kan da zaŋ o hankali labisi na o lihi mi yila di waɣilim mini di limit kaman di waɣilim ni be shɛm. N ŋmaya agɔri maa Ba basin side ba. So basin di tunu yɛli. N ŋmaya DVD. DVD bi ku taɣila standard maa. A ku yɛn niŋ film niŋ DVD amaa ka ku nya a ni bɔri quality shɛli maa zaa. Aya bɛ ni taai minute shɛli maa. Agɔri maa niŋ o film laa minute just because of like Din ne zuɣu quality maa zuɣu. ka niriba O lihiri. ku niŋ film maa yaa less than an hour. Amaa consumers maa film maa bi waɣa. Dilan kama ka hali ka bi ka ka bi tuɣiri gba ni o mali maɣim pam. O na o bumbo a mi a baŋdi ya shɛŋa So n ŋmaya ku da film n ŋmaya a bi nya hali a yuli gba advert shɛŋa din yɛn yihi with master master rolls bee master files di yi ŋmɛri TV ni bee chɛ ka CD maa ti yina ka di pala we are producing our CDs in DVD. DVD mali la di quality n ŋmaya let me set you an example. Bo yi chɛ ka previously Asadachi Barna n yɛba zuɣu a yɛrila di time maa with even video 8 ka bi daa bi complain ni di bi ne. The TVs we are using, the decks we are using, abanesi the time bin daa bala. But it came to a time a lahi nyɛ gurugu maa so duu gba shasa like bi wahala suhu na zaŋ chaŋ ti suhu ti ŋun mali gurugu TV a ni di wahala pam. So HD maa like yaa ka di mi niŋ yaa ti movies maa ti na bi tooi migrate. A mi a baŋ ni shɛm maa ti na bi tooi migrate with the TV stations with the digital platforms with pen drives din yɛn chɛ ka yi tooi niŋli yaa ka bi nyɛ lala quality maa. We are still in lala DVDs maa. Ya DVDs maa yaa di malila binshaɣu lala TV guriti maa. Tilapia nima. N ti ba la examples gba so yi so yi zaŋ niŋ TV maa like gbunni ka bi ka bi ka o nini bi tiɣili o gba ŋun suhum so o gurigu TV na nti zaŋ niŋ nya o bee lahi nyɛ lala bini maa pixels maa so di yi pa migrate chaŋ thank you kaman mali TV ka ti yuuni ban bɔŋɔ Nigerian film ŋɔ maa ku tooi yɛli ma ni dindi a baŋ ni a ku tooi ku yɛli ma ni dindi ayi quality ka dinni bee TV zuɣu ka di ŋmɛri maa film ŋɔ make mi like ka HD quality ka bi ŋmɛri maa. So din ŋmɛri TV shɛli to chɛ ŋun zaŋ gurugu yuundila o duu ŋun diri o maŋ saa ʒiya ka ti ʒi kpɛ maa ŋun kuli nyɛla picha a nya bɛ yɛli ni a viɛli ŋmanila 14 inch so like bin daa mali shɛli din ni daa ʒiri light shɛŋa maa a mi bɛ noli ka di puuni neei buɣum shɛli maa din yɛn taala foto shɛli gba ka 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 so like TV shɛŋa bɛ ti pa use HD TV high distance TV nim gu chaŋ 4K gba but yet we are producing in DVDs but with music video it's a 4 minutes something you upload on YouTube. You just upload on YouTube. So quality maa bi kari idea bi ku ban ku ʒimi yɛra ni ti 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 bi nɔya ka Kasɛti nim maa mi viɛla. Kuma yaa ye Wundabili ŋɔ ŋmaai film o film di o o ŋmaai videos di. Ŋuni bala? Joe. Joe Gamel. A yi ku ye ya ŋɔ actor to musician kam cham ti kpuɣi o film maa Mayolo ka zaŋ a music video a yi nya di same quality n kama ti a ni ŋmaai la ʒiya. So why? So shɛra daa niŋdi yɛliŋ. Eh, like the length of movie ma. Abaŋ de sa. And tin producer in quality shɛli maa. N waya music video bi pa producer up to 1080 4K. Abaŋ de sa. And bin DVD aku producer ha is 580. So yeah, listen, 580 nearly 1080 ma thousand and something, 580 or 580. N nyɛ DVD maa din kpaŋdi maŋ zaa ni yɛn taai quality shɛli n bala. So ka so ni tooi produce hali ni 2000 bin difference maa 4K polo n bala. So a ku tooi nyɛ the same thing. A mi gba a zuɣu din bala n yɛli a ku tooi zaŋ lala quality maa niŋ DVD ni na a zaŋli niŋ pen drive ni, social media or playing on TV. Hali TV nim ŋɔ gba ti bi mi mi. 80 shɛli ti ni download YouTube maa ka din ka Sagan mini NTV ŋmɛra. Sagan ni ŋmɛra 1080 ka NDC N o to. NTV. Eh, NDC. Ka NTV ni ŋmɛra bini maa 720. A mi a ma na shɛli. So even 180 180 ni maa to ka a ku yɛn zaŋ a mi bin bin niŋli ka di ba 180 di ŋmani so far n na bi nyɛ shɛli ba di ŋmani ban ku nyɛ HD TV. Yeah, bo ban Ka bo ban ka ni ku ŋmɛri bin ka a nyɛli ka di shee ku Ka nyɛ feel la. Hali bi ban picture gara shɛba TV ni n ba. So with quality maa tin producer DVDs maa dini n nyɛli maa ka che this time ti gba ni use camera shɛŋa din ka tuma ŋmahiri ba music videos. Ka di yina ka di niŋ okay. Okay. Sama nyɛla din paagi 5 minutes n ku bala. So ni bɔŋ kpɛ ka a kpɛ bini ŋɔ ni di zo n taati na duu ŋɔ ni. Anabi tuuntali ti kamina ti yuli di ŋmanila kaman afada. Afada n ʒili na n dii lahi bali ka wum ŋɔ ŋɔ maa ni shɛba gba zaa kɔbi burim ka di laa dini maa di bi niŋ original paagi dini maa a mi a wumdi lala niriba maa yɛltɔɣa n yɛli di sani ka Yeah, yeah. N ŋɔ in the kpɛŋɔ industry ti normally like by normal min gba like min gba niŋ friends pam a yi kana ti yuli di tumi ni before ka naan yɛli industry way ka naan daai di tumi ni ti paɣali pam gba ka because a yuli bi niŋ shɛm maa bi gba like di viɛli pam. Di viɛli paagi. Tooni ka industry maa chana a yi kana ti yuli ti industry kpɛŋɔ, we abuse everything. A baŋ ni shɛli ti abuse la binshaɣu kam. Business kam yi kana yiŋɔ, a baŋ ni shɛli maa ti yɛn abuse li mi ka di kaman n dii kuli ka ti zaa ʒiya. To ʒiya ka a nya third party yɛn yimina, fourth, fifth, to then maa ka di bee lahi mali value. Ɛhɛn, but I will appreciate ka bɛ ni yina ŋɔ maa. Ka like ka n na bi yuli li but di tu n di bi zaɣisi n di bi zaɣisi ka di standard ka di tooi paai other one shɛli ti ni daa niŋ maa bee ti ni yihi second one shɛli ŋɔ maa, but ban dee che ka lala din ŋɔ maa ka di bi tooi meet standard maa, lala ŋuna di ku niŋ ti nyaɣisim. That means they are like a baŋ ni shɛli bini maa ka ti yɛn ku n-chaŋ maa. Yiŋɔ ai n ŋɔ yaa yi communication right na sokam kɔhiri li mi. A baŋ ni shɛli ka a kana ti niŋ ŋɔ ka bini ŋɔ ti yina ka sokam niŋda ka this time buti ye binshɛɣu yi ti ku yina landiri ka sokam yaa niŋda. To ti industry ŋɔ maa gba ni yɛli abuser binshɛɣu maa yaa kaman so yi ku mali films maa n ku walisira n ku walisira n ku walisira ka so ti ŋmɛ shɛli hit di ŋmaala di affiliate. So yi ku niŋ binshɛɣu ka di ku tooi laɣiri biɛla, so yi lahi bildi, so yi lahi create biɛni kaman n ti ŋme n-tam di zuɣu ka n daa yɛli la zɔri program yi di ni che ka yiŋɔ ka ti mali title yinsi n ŋɔ yaa zaɣila Ajaana kpa yɛlli a baŋ shɛm ka a kana Ajaana kpa yɛlli, Zina kpa yɛlli, Abarima kpa yɛlli, Zina zali zaa, Yaara zali zaa, Zaɣa zali zaa, di saha ni na trendira chaŋ kara kara doo yili zuɣu ti zaa doo yili bee maa doo yili kootu, doo yili dimli, doo yili zamba, malimi n doo yili adalchi doo. A nyɛrila a ka shɛŋa na biɛni aba doo yili biɛri to filin shɛli yɛn yim na week ŋɔ ni week ŋɔ ni doo dariza ka a yi doo dariza maa yaa bi daali ka naa ni chaŋ yaa doo dariza ma wɛd maa n doya maa dariza. paɣa dariza. Balasim maa. Doo ka naani ka di yaa ni paɣa ka naani. A baŋ la sa. So like yet abuse rubbish. Doo bala simli. A yaa maa so kpɛŋ we are abusing things. So yi ku niŋ binshɛɣu ka di ka di make it hit. Amaa the thing it started with all die be die. Bɛ ni ku ŋmɛ n-gbaai li ka director kam kpalim follow arms ka ʒiya. Naɣila binshɛɣu m-bala niŋ free education whoop. A yaa luna ka di mali filim. Ti ni ku pola tia ni binshɛɣu kam yɛn. Ka tɔla laɣiri tɔla tɔla laɣiri tɔla. Tɔla laɣiri a ni yɛli posa gba. Dan ti kari ka musicians ŋɔ ti ʒini ka ni yila yi ku yɛli Ni yila yi ku yɛli ti yɛn zaŋ ŋɔ maa. So So ban niŋdi lala maa n-chɛ ka lala musicians maa tooi nyɛ lala Abraham maa yɛri maa. Doya Chinto Chinto ni ku be pipeline ka Obasanjo ti yina ka sokam di voro like child actors maa yaɣiya kaman binshɛɣu kam yɛ one way ka ti niŋda so ti ma bihi ŋɔ maa like I would like di yina ka ti nya ka di like standard maa di tu ni di viɛla. Ka pa di niŋ mistake ka di bi tooi Niŋ bɔliya ka yi kpɛra tuma ka di kuli lihiri. Di bi viɛli ŋuna to that time ka ti ni tooi yɛli yɛltɔɣa but ti ka right a baŋ ni sa it's an initiative a ku start binshɛɣu though big one bɛ ka bi lahi nyɛ second part so n tiɛha shee di yim na ka ti naan tooi yɛli di yɛltɔɣa pam. Okay di ti yina ka bi viɛli n bɔhim shee saha bɛni a bɔri maa a bɔri ŋɔ. Ti yɛ third one yeah Anna Yusuf. So di part 2 gba zaa ni bi next week di gba zaa ni biya. A bɔri maa bɛya ni acting industry maa ni tuhiriya taba yɛma nyɛla a saɣi ti laa maa ni tuhiriya taba yi je taba yi ni ŋmanila kaman you know chɛlinsi bɛya yi ni. Tuuli kam laa puuni hali e dundɔŋ ŋɔ gba di same thing nyɛli. Di mi ti laa dina maa di ŋmani di sɔɣi sɔɣimi di ŋmani di maa ka ka bɛ yaa ku sokam ku It's very simple. A baŋ li shɛm. Yuli la yi niŋ binshɛɣu di tahirimi kaman bɔmp la. A baŋ li shɛm? So ti dina maa like it's just the same thing but a ni ʒiri name shɛli maa n-yɛn ʒiri chaŋ chandi shɛli ni yi niŋ li little it make it bigger. Kaman a bɔri maa m-be a bɔri a ni daa ŋmaai blue film mali a ka bɛ daa boli li din chɛ ka m boli din chɛ ka m boli pictures n-daa bala hoo yaa kpe social media eh. Yi shɛli shee bihi pictures oh sorry for the language. Yi shɛli bihi ka ba bi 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 pictures bi pictures yaɣila laa Facebook to an extent yaa yi ka shɛŋa shɛŋa ku nyɛ ka ku nyɛ shɛŋa ka ku bɛ a yi bɛ waa ŋɔ ni shɔb maa ni viɛnyɛla ka di zaa yina yim a baŋ ni tiɛha so ka di bi chaŋ katiŋa. A yi bɛ waa baasi dagɔrim bɛ. So ka di bi chaŋ katiŋa amaa Pictures, pictures, it was even a way to trend that movie, but ka ti di lee bini n-di tahi chaŋ. To ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa m-bala. N ŋɔ yaa, wow, this is the aspect I want. Comparing that pictures to what you see in music videos. Videos maa, kaman Wizard, Kaman Wizard mini o videos, yeah. Ka yiɣisiri maa. A baŋ ni shɛm? Fansi gadam bie ja. Eh? A mi a baŋ ni Customer. A baŋ ni shɛm? Customer. So compare it to that nakedness in that music video. No one. I know that movie. No. I know movie ka la bin flashy. Oh, you be Yɛlli n nyɛ maa. A baŋ ni shɛm? And even the same consumers. Kama bɔri maa issue maa. When it went on radio top. People were calling from Senegal to Oban, from Nagun to Oban. Customer video. Customer mi bi ma video ma nɔ. Customer mi bi ma video ma nɔ. Ba nɔ da yɛla nyɛma din daa yina ba nɔ daa dali ti wele. A maa Hali film maa ni sib shɛba daa chaŋ ti bo kuɣusi ʒinʒiya ni bɛ da film maa chaŋ ti I compare music videos binyɛri shɛŋa din be dinni di biɛla yi niŋ movie ni yɛŋɔ yɛn taala. Alright, ti kan call two callers kunko ka ti nya nya bee ka ti wrap up. Alhaji Alhaji Wei right? Alhaji May a nyɛla ŋun monitor a pusibu ka monitor ti tabili Chairman Nastro di zaa nyɛla ban monitor Siwa a pusibu ka monitor alo. A yuli tiŋ kani? Ok, Victor ni zaa be wula? Tiraajilo yɛlli. Ah, okay, bɛ daa je o yɛlli. Din daa chɛ ka bɛ daa yɛri laa maa. Okay. Ŋɔ team maa m-bala. O film. Okay. Movie, okay. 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 O bɛ sɛbɛn tangba. Ti paaya. Bɔhigu m-bala. Alo? Alo tinkani. Di sa ka a mali kpɛbu ti yɛltɔɣa maa ni. Okay. Okay. Gonda Sheji. Yeah. Okay, actors ni bi diri wahala pam di zuɣu ni di tu ni ti tabiri sɔŋdi ba din chɛ ka ʒili maa chani viɛnyɛliŋga. So I'll pick maybe two callers before ka bɛ zaŋ bɛ final words zaŋ ti. Hello? Alo tiŋkani? Oi, amaa ka laa maa ni ka a booni ŋɔ. Di baɣilim ŋuna. Ah, okay. Din sani ka a mali. A ni ku mali shɛli n yɛli nyɛla a bɔri maa o kpaŋdi o maŋ pam. Okay. Amaa o ŋmaai filim o bi naari li. A bɔri maa? Daa ŋmaai filim a bi naari li, yɛlimaŋli n-nyɛ li. O pa piliya. Man daa piinila binshɛɣu a ni yili biɛɣu kam maa. O ni daa play role shɛli maa daa viɛli pam amaa bɛ ni ku o role maa di ŋmanila kamani di ba kunmi tiŋa. Ah ok, a bɔri maa wumda. Alright, o ni zaŋ tum tuma di paɣiya. So a gba ni tooi boli na di niŋ ka a be sambani polo. A bɔri maa nti tabili Abdulbasi Kochiri. Bɛ zaa nyɛ ban be duu ŋɔ ni ka ti zani n-yɛra movie industry maa n-zaŋ di tira ka a diri anfaani kara. Ok, a che ma Gafaru a ku smoke ka mali tira. Ŋun yɛli ni ti lan close ʒii ŋɔ. Alo? Yeah, alo. A yuli tiŋ kani? Ah, yuli m-booni Zio ka m booni la Yɔŋduu. A yuli? Zio ka m booni la Yɔŋduu. Ok, Yɔŋduu ni zaa be wula? Alaafee beni. Di zaa ka a mali 1 minute. A yɛli shɛɣu yaa. Di ku ʒini suya nyaɣisim ŋɔ, a mi bi ti bi mini bi kpamba maa ʒiini gbaari bee bɛ bi gbaari. A bɔri maa bɛ bɔhiri ya. Ni ku shiri ŋɔ fiila nyaɣisi naa mi kpamma maa yi gbaari bee yi bi gbaara. Because bɛ ku yɛn ʒinimi n-di fiila shɛli ka a yuli fiila ŋɔ bɛ ni zaŋ li ti. Mm, da naan viɛli pam. Mm. Mm. Ok, bɛ zaŋ li tum tuma, di wɔri. Mm. A lahi maa ŋa ti mali sani. Alright, so a bɔri maa ni yi fiila nyaɣisa ni yi ku ʒini ŋɔ fiila maa nyaɣisa naa mi yi kpamma yi mini kpamma maa ʒini ni gbaari bee yi bi gbaara naa mi yi lan zaŋ kaman yi fiila maa yi ni zaŋ li tum tuma din chɛ ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. So Maa mi di tuma ni be shɛm maa ti diri fiila nim pam. Okay. A gba kaman kaman a lahiri la ti malila minti shɛli ka ti ʒina actors in general. Understand me? But like program beni m malila binshɛɣu kaman a yi yɛli yɛltɔɣa bɛ bee yɛla ni o bɛn zaŋ tum tuma then deei nim baa bɛn vaalim la bɛ bee n garigili lana kuli nyɛli. Not that film yɛltɔɣa ka ŋɔ bee din sani. Actors in general actors zaa. Understand me? Okay. So a yi yɛlila yɛltɔɣa a mi binshɛɣu ni tali bee o bia o kaman like bɛ bi puhiri yɛltɔɣa serious. Hali binshɛɣu ni tooi kura kaman m mina zaa ku mi ni kaman ti ku paai ko sunsuuni ti luna kaman ti yi ŋarim zuɣu lu kom maa puuni m mina zaa yɛn kpi naɣ ŋun bɛ mi ko duɣili. So hali actors ku yɛn kpirimi ka mi ka na ku yɛn di bin survive ka kpira. I understand me? So yaa kaman misali o n niŋdila film n nyɛla actor ka lahi nyɛ producer. Ka Salman nyɛ actor ka nyɛ producer, ka Gonda nyɛ actor ka nyɛ producer, ka Misaibu nyɛ actor ka nyɛ producer. Ban nyɛ actors ka nyɛ producers la bɛ zooya ka naan chɛ distributors. Understand eh? To m mina zaa mi ni kaman ya like tuun shɛli puuni n tumda kaman like yi zaɣa kala a tuma maa puuni yi zaa bɛ n survive. Okay. Understand eh? One yaa like kaman a yi mali ma ŋmaari movie man tu ni a package. Okay. Because man ka salo maa dari maa ka nyini. N yɛrimi n tiri kaman yɛla yaa Saida nima, Misame nima, Saɣiŋgɔŋ nima, actors kaman ban kuli nyɛ producers maa zaa, including ti zaa hali Zimbɔnim zaa gba. Understand eh? So ti malila binshɛɣu yaa like ti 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 je taba kaman like a mi wula ka yaa ti bi maani ti ni mali shɛm yuusiri maa. Understand eh? So a yi zaŋ a yi zaŋ ninsali yuusiri movie ka chɛ o basa basa like di malila time shɛli ti paai ka o bini maa bi lan dara because di tuna sɔɣiri ni. A yi mali sali di tuna sɔɣu. Okay. I understand you. Okay. So ni yɛra shɛŋa maa zaa like bɛ zaa bɛ zaa ʒili. Okay. Nasara film production na bɛ zaa ʒili. Understand you. Aʒijuya nim zaa ʒili. Understand you. So wula ka ti yɛn niŋ survive? So the program ni ku nyɛ shɛm m-bala ti mini distributors maa mini binshɛɣu kam la ti malila problem. Okay, mani chaya bonus ni ko. Abdulbasit, di sa ka bala mala. Time maa ni ku chaŋ shɛm maa. O yɛltɔɣa maa ni ŋɔ a ni bee lahi kpɛrimi because di ŋmanila ti time maa chaŋ ŋɔ maa maybe naa yi ti lan chaɣi ti labina kpɛ ŋɔ. So in general ni ku yɛn zaŋ yɛltɔɣa nuu shɛli la sɔŋ like ti ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ka gbaai qualify kaman laɣiri nyɛ 10 cedis 10 cedis niriba 20 yɛn pirigi 10 cedis di mini niriba 5 yɛn pirigi li like a yɛn yuli ba bani n yɛn benefit. Ba 5 nim maa. Yes. So yaa yi yiŋɔ money shɛŋa din kpɛri music industry ni din kpɛri movie industry even if ti zaa yi di yɛn nyɛri equal they can't expect us to be like them. Okay. The money will be shared between many characters, cameramen, crew. Okay. A baŋ ni shɛŋa. But with them, o mini o manager yɛn di fiila di pa shɛli ka bɛ nyɛ boys niriba anahi ka bɛ ba moto doli ba ka bɛ tiba 50-50 cedis. A mi a baŋ ni shɛŋa. Ɛhɛn, but with our own maa it contains many people. Okay. So yiŋɔ yiŋɔ yi di yɛn niŋ fair gba kaman hali yɛ laɣ shɛli din kpɛri music maa ni man man per se bee man yulibu ni di gari din kpɛri movie ni. So yi hali ti zaa yi di yɛn nyɛ the same bɛ ku tooi pushi ti ti tam bɛ ni bɔri shɛli maa. N tɛha ni ku mali shɛli ni n yɛli Ok, m pala alikauli next week tin labi tin ti production gba zaa ni. Din nyɛ shɛm o yuli booni Abdulbasi Kuchi n-ti tabili Abɔri maa m bani n kpɛla zuŋɔ dabisi ŋɔ ka ti zaŋ yɛra movie n yɛra kpɛrigu lahabali zaŋ ti a ka a di anfaani kara. Before ka n chɛbisi niŋ pooi one more time gbaɣiri kpɛma Abdulkarim bala. Ni o dabi o nia. M paɣiya pam. Yuli m-booni Fuseni Abdulbaki n-chɛbisiya Atanda ni lamna ti zaŋ ʒii maa zaŋ ti o. Salamu alaikum.